Haino hai sangrong sal horo khamwi thapla chakha Rajakhor Agulini Durga Chomni hatini khungsiba phalnok. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha khungsni fire engine. Patimung sangrong sal horo Ramnagarni road nong 9 amchaio. Sangrong sal hor kuthugo Rajakhor Agulini Ramnagar Road nong 9 amchaini Surya Tarun Club ganani kaisiba phalnogo achomsa hor nangmani patimungo srapsani bagwi uphla kaphla chalainani nangkha amchaini lukurok. Koktwmao sawi mankha, Durga Chomoni Naka Point bwskangni simi puilao Ramnagar Road nong 9 amchaio hokol nuhurmani Naka Point o tongnai police rok. Aboni yagulo amchaio swkangwi naiwi kha hwnkhe nugwi mankha khungsa grocery phalnogo kirima singsa khe bachajak hor chwlai. Aboni yagulo logi logino koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Paithago patimung thaio kaichar fire engine tubujakmani yagulo yaphao phaikha hor chwlai. Phiyaba aboni slai swkangno khamwi thapla jakha kaichiba phalnok. Ramnagar আউটপোস্টের ওসি এবং একজন স্টাফ নাকার সামনে ছিল। হঠাৎ এদিকে ধোঁয়া দেখতে পেল, 9 নম্বর রোডের সঙ্গে কাছাকাছি তো। এরপরে তারা এসে দেখলো যে এখানে একটা গ্রোসারি শপ না কিটা, এখানে ধোঁয়া এবং লাল হয়ে আছে। এরপরে ফায়ার সার্ভিসে ফোন করলো, তারা আসলো, নিবানো শুরু করলো। আস্তে আস্তে কয়েকটা দোকান জ্বললো। এখনো আছে, ফায়ার সার্ভিস নিবানোর কাজ করছে, কন্ট্রোলে আছে এখন আগুন। কয়টি দোকান পুড়লো? এখন তো বোঝা যাচ্ছে না, জয়েন্ট তো দোকানগুলি। 12-14টা হতে পারে। প্রাথমিক তদন্তে কি উঠে আসছে যে কোত্থেকে লেগছে আগুনটা? এখন তো কোনো লোক দেখা যায়নি। ওরা যখন দৌড়ে আসলো, কোনো লোকজন ছিল না, দোকানের ভিতরে আগুন ছিল, আমরা দেখছি বিষয়টা। এখন তো ফট করে বলা যাচ্ছে না। কালকে সকাল 7টা থেকেই ভোট গ্রহণ শুরু হবে, তার আগেই এই অগ্নিকাণ্ড, মানে কোথাও কি মনে হচ্ছে যে এটা নাশকতামূলক কিছু হতে পারে বা পলিটিক্যাল কোনো মুভমেন্ট এই জায়গাতে থাকতে পারে বলে মনে হচ্ছে? রাস্তার পাশে 2 মিনিট আগে এদিক দিয়ে পুলিশ গিয়েছে এবং একটা এমন কোনো রাস্তা না, হ্যাঁ, তো এরকম কিছু বোঝা যাচ্ছে না, তবে আমরা দেখছি। Thank you. Hakhe chongbarini salsa swkangni horo Rajakhor Agulio abo hai kirima singsa khe hor nangmani patibuk patimani bai patimungno twiwi dalbidal swngmung achaijak tabuk lukurokni khao. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.